Jangan. Sekarang direkam nggak mau. Halo guys, terima kasih. Halo guys, ketemu lagi dengan saya Mas Bay Gameplay dan siapa ini? Mayra Gameplay. Mayra Gameplay. Oke, sekarang kita bakalan menggambar dan mewarnai anak ayam ya guys. Bukan, itu anak burung di karakter Ban-Ban, namanya burung Opila. Ya burung sih, burung sih. Begitu. Oke guys, langsung aja kita Mahira dulu. Yang terkecil. Ke sini. Kakak ada lagunya sih. Ayo kamu yuk. Oh iya karena aku nih guys. Sebentar guys, gak ada lagunya guys. Nah, ada lagunya kan. Sekarang saya. Oke, ini untuk mukanya ya guys. Aku. Lalu untuk tangannya guys. Kamu. Oke, untuk tangannya ini guys. Aku ini. Dan sekarang cangkangnya lagi guys. Kamu. Oke, kita kasih warna. Ini Pink. warna apa? Pink. Ungu apa pink? Itu pink keunguan. Oke, mantap. Loh, itu parunya sudah ada warnanya kuning, guys. Ya saya nggak tahu dong, guys. Itu ungu tua ya? Iya. Ini. Terus sekarang ini ungu tua. Seharusnya ini kamu dong kan sama-sama tangan tadi. Loh. Putihnya nggak usah putih. Jangan kau. Oke guys, sampai sini dulu videonya karena sudah komplit. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di subscribe. Dan bye-bye. Bertemu lagi semua show.